Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. Lekor en zonm 24 an i ganny trouve dan larivyer anler Rochon dan distrik Mont Fleuri. Lapolis in konmans lanket pour konn sirkonstans son lanmor. Lapolis in apremidi fer lafouy dan plizyer magazen Lari Bazar dan zefor pour konbat kont lavant lalkol ilegal ki pe arive dan sa landrwa. Dimoun ki annan plis ki 60 an, bann madanm ansent e manman ki pe donn tete i kapab pran vaksen Sinopharm. Sa i dapre bann nouvo resers. En garson 13 an, dorizin Zaponnen e ki tre doue akademikman, pe ansenny laklas matematik lekol segonder Beau Vallon. Nou pas lo detay. Lekor en zonm 24 an in ganny trouve dan larivyer anler Rochon dan distrik Mont Fleuri. E ti en pti pe apre 3 zer apremidi ki nou ti ganny alerte ki lapolis ti dan sa landrwa kot en lekor ti'n ganny trouve dan larivyer. Lapolis i dir ki sa zonm se Darren Rosalie ki annan 24 an, parey mon'n dir, e ki reste Rochon. Dan en kominike, lapolis i dir ki yer swar, tantin Darren ti'n raport li manke kot lakour depi tar Sanmdi apremidi. Lapolis in konmans en lanket pour determin sirkonstans lanmor Darren, an atandan rezilta letopsi pour etabli lakoz son lanmor. E lapolis apremidi in fer lafouy dan plizyer magazen dan Lari Bazar dan en zefor pour konbat kont lavant lalkol ilegal ki pe arive dan sa landrwa. Lapolis in sezi plizyer douzenn kes bwar dan sa loperasyon e in averti ki i a kapab annan plis loperasyon e lasezi parey ki pou swiv. En loperasyon monte ase vit, planifye e egzekite menm zour dapre lapolis. En loperasyon ki pa ti sap regar manm piblik ki ti la dan zanmirant. I ti enplik zofisye sorti dan diferan brans lapolis, lapolis regilye, CID e Rapid Response Unit. Zot ti fer lafouy dan trwa magazen dan Lari Bazar, sa apre ki zot ti'n ganny lenformasyon avek piblik ki sa bann boutikye ti ape vann bwar menm si i defann, e zot osi napa drwa stok okenn lalkol dan zot magazen. Sa bann lasezi i ariv anviron 2 an apre ki lalwa ti vin an fors ki anpes vann lalkol dan Lari Bazar avek bi met en lord dan sa landrwa. E sa lalwa ti konmans ganny ranforsi anviron 4 mwan pase. Lari Bazar depi Mars sa lannen, nou ti pase lapolis ansanm ek licensing pour fer tou bann boutikye retir bwar dan letazer, retir bwar dan laboutik, akoz ti annan lalwa ki ti'n pase, savedir annan 2 an zot bann license lalkol pa ti'n ganny renouvle. E apre ki nou'n ganny bann lenformasyon pour dir ankor annan bwar pe vann, dan lepase nou'n apros bann marsan pour dir nou annan konplent pour zot pe vann bwar, akoz zot in deny sa. Me ozordi nou'n deside pour nou fer en warant ansanm avek nou lekip CID e al fer en lafouy dan laboutik pour gete si i annan okenn bwar dan bann laboutik. Nou ti'n anvoy de jeep lapolis, e ler bann zofisye ki'n laba in fer nou konpran pour dir pa pou ase pour zot met bann bwar ki annan, zot bezwen anvoy en pick-up pour asiste zot. I vedir annan en pe plis ki nou ti ekspekte i annan. CID pe deal avek sa sitiasyon pour lemoman, zot pe investigate. Nou'n osi pran kontak avek licensing. Nou'n koz ek bann dimoun, statement pou ganny pran, me selman nou pa'n fer okenn arrest pour la. Me selman bann bwar ki ti lo lokasyon in ganny sezi pour ganny stoke, apre desizyon i a ganny pran kwa ki pou ganny fer. Lapolis i dir ki sa ki'n arive ozordi i en mesaz pour lezot ki pe inyor lalwa konsernan lalkol. Mesaz ki nou pe pase se ki nou bezwen obei lalwa. Si ou annan license pour vann lalkol, ou vann, si ou napa, ou pa vann. E osi, nou pe osi vey bann marsan, akoz i osi annan bann konplent ki pe antre, ki annan bann ki pa pe respekte bann ler vann. Zot pe vann avan bann ler, e sa osi nou pou konsantre nou zefor lo la. SBC in esey rod reaksyon sa bann boutikye ki'n ganny targete dan sa loperasyon ozordi, me personn pa'n oule koz avek nou. Minister Lasante in raport senk nouvo ka lanmor lye avek COVID-19 depi son dernyen mizazour Vandredi pase. Zot ti aze 71 a 94 an e zot tou zot ti annan bann lezot kondisyon medikal. Ziska la, Minister Lasante in anrezistre an tou 86 ka lanmor lye avek COVID-19. Lakantite ka aktiv i konmans desann I annan aktyelman 641 ka aktif dan pei, 579 i lo Mahé, 54 lo Praslin e wit lo La Digue. Depi komansman sa pandemi, Sesel in rikord 17,541 ka COVID-19 an tou, e ladan 16,814 in geri. Dimoun ki annan plis ki 60 an pou aprezan kapab pran vaksen Sinopharm kont viris COVID-19. Madanm ansent e manman ki pe donn tete baba pou osi kapab pran sa vaksen, me zot pou bezwen avan konsilte avek zot dokter. Analiz Polisi kot Minister Lasante, Dokter Sanjin Pugazhendhi i dir ki Minister Lasante in resevwar 50,000 nouvo stok vaksen Sinopharm e ki resers i montre ki sa vaksen napa okenn risk pour dimoun ki annan plis ki 60 an, bann madanm ansent e bann manman ki pe donn tete baba. Nou pe ankouraz dimoun pour vin pran zot vaksen osi, si zot pa ankor pran deza. Nou bezwen konpran ki COVID i pa ankor fini. Menm si kantite ka i pe desann sa dernyen de semenn, nou'n deza war sa dan lepase, e apre nou ganny en lot wave ki kapab en nouvo varyan oubyen bann lezot keksoz ki devlope. E i enportan pour nou war, konpran ki COVID i pa pe fini dan 2 mwan, 3 mwan. I probably pou la pour 1 a 2 an avek nou. E menm si ou pa ankor ganny enfekte, ou'n deza ganny enfekte, i still enportan pour ou pran ou vaksen. Bann ki'n deza ganny enfekte, ou bezwen esper apepre 1 mwan pour ou pran vaksen. E apre sa, schedule ki ou swiv i parey. I annan plis resers ki'n ganny pibliye. E Lorganizasyon Mondyal Lasante in ganny sans review sa bann resers. E zot in pibliy bann rekomandasyon depi Zen ki ou kapab donn Sinopharm pour dimoun par lao 60 an tou. So sa i en lendikasyon ki nou'n adopte depi Zilyet sa mwan, ki nou pou les dimoun ki par lao 60 an osi pran Sinopharm. So alors okenn dimoun ant 18 a nenport laz i kapab vin pran zot vaksen Sinopharm, si zot pa ankor deza pran okenn vaksen COVID. Resers lo madanm ansent e bann madanm ki pe breastfeed i pa osi bokou ki lezot group popilasyon. Me selman i baze lo levidans ki available, Lorganizasyon Mondyal Lasante in permet litilizasyon Sinopharm pour madanm ansent ek bann ki pe breastfeed tou, me selman apre en assessment son risk ek son benefis pour sa dimoun an partikilye. So, par egzanp, si i en madanm ki annan, par egzanp, dyabet oubyen ki annan obezite e pe breastfeed, ou risk pour maladi COVID i bokou plis an term admisyon, lanmor, e sa benefis vaksen i pou bokou plis pour ou ki en dimoun ki napa sa bann lezot problenm lasante. So, an term sa, sak endividi nou bezwen assess son risk maladi avek COVID e benefis ki vaksen pou donn, pou confer sa dimoun. Apre, baze lo sa, les li fer en desizyon lo si i anvi vin pran son vaksen ou non. Dokter Sanjay in osi dir ki Minister Lasante pa ankor pran en desizyon lo si en trwazyenm doz vaksen pou neseser e ki priyorite Minister Lasante an se moman se pou donn vaksen pou protez popilasyon e non pa pou fasilit vwayaz. I annan diskisyon an term booster, parey nou dir. Malerezman, napa resers ki'n ganny pibliye lo la. I annan plizyer pei, espesyalman an Erop, Lanmerik, ki pe fer resers lo la. E nou pe esper piblikasyon, nou pe esper rezilta, menm preliminary result pou ganny anonse pour nou kapab plan pour lo nou kote. Probableman i annan benefis, me selman nou bezwen esper sa lenformasyon avan ki nou commit pour dir wi, nou pe al fer oubyen non, nou pa pe al fer. Lobzektif nou kanpanny vaksinasyon i pa neseserman pour fasilit travel, i pour protez nou popilasyon, koup transmisyon, koup lanmor, koup maladi isi Sesel. E nou ankor annan lenfeksyon, nou ankor annan ladmisyon, nou ankor annan lanmor, e nou ankor pe focus lo sa. Ler nou kapab kontrol lenfeksyon byen, apre next step nou kapab diskit ki mannyer nou pou fasilit travel, e sa staz ki nou pou bezwen konsider sa bann keksoz. Pour le moman napa en pozisyon ki Minister Lasante in pran lo sa, me selman i pa anba nou kontrol osi, i sa ki sak pei i fer son prop desizyon. Parey nou, nou aksepte serten vaksen, nou pa aksepte serten lezot. Sak pei i annan son drwa, e zot annan drwa met serten restriksyon. Laplipar ditan i akoz zot napa ase resers oubyen zot krwar ki dan zot pei zot pa'n servi sa vaksen akoz zot bezwen permet sa vaksen. E i annan pei osi ki pe servi sa pour restrikte larantre from serten lezot pei ki zot, i annan plizyer fakter ki ganny involve ladan. Mon konnen ki i annan, par egzanp, dimoun ki'n al deor pour zis pran vaksen ki pou ganny rekonnet dan pei Lerop oubyen Lanmerik, zis akoz zot travel souvan dan sa bann pei e zot pa pe rekonnet serten vaksen ki nou pe servi isi. But it's each individual's decision. I pa vreman, I mean, nou napa en pozisyon lo la e pa anba nou kontrol osi. Lekol primer Plaisance in dir zot pe ranforsi tou bann gidans ki Minister Lasante in met an plas. Kanta lekol segonder Mont Fleuri, i pe apartir sa term vin tre strik avek bann zanfan ki pa met mask e gard distans. Tou ansenyan le de lekol in fer zot tes COVID avan sa larantre ozordi pour bann lekol atraver pei. Kot lekol primer Plaisance, byen bomaten, bann zanfan i rantre. Serten tousel e serten akonpannyen avek zot paran. Tou bann premye prosedir i ganny fer avan ki zanfan i rantre. Se Miss Thérèse Athanase ki responsab sa lekol, i dir ki tou son bann travayer in fer zot tes avan konmans travay ozordi. Pour mwan, it's a very good turnout. Nou ti ganny plis ki nou 100 staff ki ti vin fer sa tes. E tou dimoun ti negatif. E pour nou ti en lazwa, akoz i montre pour dir nou'n pare, nou'n pare pour konmanse, nou'n pare pour travay. Parey ou'n dir, zot in fer tes Vandredi, i annan ki arive i pozitif la pandan sa semenn. Definitivman nou bezwen annan nou plan B. E nou plan B, nou organize kot nou ganny dimoun pour kouver laklas. E management osi i ede kouver laklas pandan bann letan ki nou bann ansenyan i absan. Primer Plaisance i annan 1050 zanfan depi lakres ziska P6. Miss Thérèse i dir ki zot in ranforsi zot fason fer screening, revwar lakantite zanfan ki annan a en moman dan laklas. Isi ki nou pe fer ek sa 15 zanfan dan laklas, parfwa nou gannyen 1 met a 2 met distans. Me dan laklas, me ler zanfan i al deor, zanfan i zanfan. Zot pou kanmenm, zot konnen zot pa bezwen koste avek zot kanmarad, zot pou atrap zot zanmi. Apre en pti moman zot pou large, me parfwa i arive ler en zanfan, petet i pa bezwen ki sa otour li dan laklas i pou bezwen al dan lakour. Me sa zanfan ki'n al deor avek, ou pou bezwen demann li, sa i ale. I pou bezwen al dan lakour. Me la nou pou bezwen fer sa akoz nou'n osi etabli en fason kot nou bann ansenyan i met latab osi devan ouswa pe separ bann marmay pour anpes en pe sa kontak. Nou pe eseye, nou a gete si i marse la pour konmansman term 3. Segonder Mont Fleuri ozordi, dan sa preski 600 zanfan, selman lanmwatye ki'n rantre lekol ozordi. Sa i S1, S4 e S5. Responsab lekol, Marc Arissol, i dir ki zot kontinyen ranforsi zot sistenm screening e zot pou osi pran mezir pli sever avek zanfan ki pa swiv bann regilasyon. Nou'n ranforsi mezir akoz nou santi ki term pase nou'n vwar zanfan pa met mask e nou vwar menm de trwa zanfan ki ganny de fwa COVID akoz pa pe met mask. So nou, sa term la, nou pe entrodwir sispansyon. Zanfan pou ganny sispann si pa pe met mask oubyen pa pe montre social distancing. Akoz nou krwar pour dir sa i en keksoz sever e nou pou bezwen, dimoun pe mor akoz sa. So nou pou bezwen met bann mezir en pti pe pli sever. Sa nou mezir la, nou pe entrodwir sispansyon pour marmay ki pa met mask. OK, akoz nou pa kapab, nou'n pas en term, nou'n koze, marmay pa pe tande, nou pa, mon pe dir wi, marmay ganny de fwa, so nou pou bezwen vin en pti pe pli sever pour safeguard leres e tou staff. Nou pe osi fer sir ki okenn sentonm, avan sa nou ti get tanperatir, me la okenn sentonm nou pou fer zanfan retournen, akoz i riske la. Konpran? So i pou bezwen retourn dan lakour, al fer en tes. Apre la si i OK, i ava tourn lekol. Nou annan osi bann marmay ki vini toultan zot ganny sinus. Lasante i fer kler pour dir i pa fasil pour nou kapab vwar diferans, en pe menm parey bann sentonm. So savedir zot pou bezwen tournen al fer zot tes. Sa bann paran pa pou kapab dir avek nou pour dir, be non, mon piti abitye. Nou pa pou kapab aksepte sa, akoz nou bezwen safeguard lasante lezot zanfan e staff lekol. Parey avek lezot lekol primer e segonder, kot bann ansenyan in fer tes pour COVID avan larantre lekol, Mont Fleuri e Plaisance osi pa'n en leksepsyon. Miss Bernice Docteur i dir sa desizyon in permet zot konn zot stati vizavi bann zanfan. Mon krwar pour dir sa i en bon linisyativ de lapar Minister Ledikasyon an relasyon avek Minister Lasante, akoz toultan ler nou vin travay, apre ou war pour dir i annan bann zanfan ki swa i pozitif ouswa teachers, e nou war pour dir somehow i annan lekol ki'n bezwen fermen pour en bon pe tan. So mon krwar, as en mezir prevansyon, i bon ki sa bann antigen test i ganny fer avan ki nou antre, zis pour asire at least ki tou teachers nou safe pour nou kapab vin travay, retourn travay. Sir Marc i dir ki i pou fer bann paran konnen ki bann desizyon ki lekol pe pran vizavi sa pandemi. En garson aze selman 13 an pe ansenny laklas matematik lekol segonder Beau Vallon. I se Ru Itashi, ki enn son paran i Zaponnen e lot Slovakyen. I isi Sesel depi mwan pase, kot son fanmir in vin vakans, e li'n deside pour ede par ansenny bann etidyan son laz. Labitid, en ansenyan i konmans son karyer dan laz 20 an an montan. Sa, i apre en pe lannen letid. Me i pa leka pour Issei Itahashi. Aze selman 13 an, i pe ansenny matematik laklas S1 ziska S5 segonder Beau Vallon depi mwan pase. I dir ki i toultan kontan pour aprann e ganny nouvo leksperyans. So far here, my experience in teaching has been great. Most of the students are very nice and very fun to teach, individually as well as the whole class. We picked Seychelles just because we wanted to come here for vacation. And my mother knew there's very friendly people here. And so I asked that instead of such a little bit of a long vacation we were planning here, I would also come here for teaching to kind of spend more time instead of just going onto the beach. So I asked how I could be able to teach here as in mathematics. Issei i dir ki pa tro sir lo letid liniversite e i osi azoute ki enpresyonnen avek nivo ledikasyon Sesel. I'm not sure if I'll go to university early or which university I'll go to. But the universities I would like to go to, I would like some university connected to mathematics and science. How do you find the education system here in Seychelles? It is much better, I think, than back in Europe. I really like the class, how they're divided based on the learning speed, which we do not have in Europe. We do not divide our students like that. And I think this is not good in Europe. We should copy from you because it's good for the students because they'll be able to learn at their own speed and the teacher will be able to also teach at one speed. Manman Issei, Miriam, i dir ki son garson in fini lekol ekivalan segonder depi laz 10 an, e ki la, zot pe plizoumwen vwayaze pour esey eksperyans plis dan lavi. He was in regular school only for 4 years. He was skipping classes, and he already, when he was 10 years old, he was already with the 16, 17-year-old children. So he was in a special classroom for highly gifted children, and despite that, he was skipping those grades. We are actually traveling a little bit around the world, and when he was 11 years old, he got a little bit unpleasant experience in Sri Lanka about evaluation of the stone that he was buying. They gave him for a very high price. And so he felt tricked, and he felt so sad about being tricked and paying high price. He said he doesn't want that to happen to anybody again. So he went to study to Germany, and he became the world's youngest gemologist. So sometimes, except the education he's doing, he makes this kind of, like, little bit journeys, like now to Seychelles or that time in Germany, to become a little bit better person and to know a little bit more about the world. De son kote, direkter lekol segonder Beau Vallon, Sir Philip Moel, i dir ki prezans Issei dan son lekol in enn vreman bon e ki etidyan konman ansenyan in aksepte li. Annefe, zis mon ganny en kontak atraver enn mon zanmi ki sa garson sipoze pe vin Sesel an vakans, me selman in express son wish pour li vin edike en pe, partaz en pe sa ki konnen avek bann manrmay. So, mon ti anvoy mon email address, zot in kontakte mwan, nou'n diskite, nou'n anvoy son bann aplikasyon atraver prosedir normal, atraver Minister Ledikasyon. Approval in ganny donnen dan lespas 2 semenn. Mon'n kit li dan lanmen Mister Abede avek Maths Department. Zot in met son latab, zot in donn li tou son keksoz, son materyo, zot plan leson menm ansanm, zot plan leson ek sa bann teachers ki avek dan laklas. Bann larestan teachers dan staff room, very welcoming, pe asiste li, pe ed li, menm bann lezot departman, si i bezwen, i pa asire kot i pou ale, bann la pe asiste li. Issei, mon pe dir ou, in pran li apepre zis 2 zour. Mon pa bezwen, Issei pa bezwen mwan anymore li. Ou konpran? Issei, he knows his whereabout, kot i pou ale, kwa ki bezwen, ki dimoun ki pou al rode avek. So, tou dimoun i vreman welcome, i kontan pour dir i la, i kontan pour dir i pe asiste. Mwan menm mon surprise ki mannyer manrmay i pe apresye li. Zot menm, Zot menm, petet break time, ou war zot pou apros li dan zarden, vini, ou war li ek en kaye. Mannyer nou'n fer sa, ou leson ki zot in ganny fer, pa tro byen konpran. I pe vini, i pe ed zot, e menm dan laklas, ou war manrmay pe aksepte sa led ki ler sa pe eksplike, akoz nou pa kit li dan laklas tousel, i annan en teacher profesyonnel tou kou la. Si sa teacher ozordi i pe zis obzerve ouswa i pe asiste, ou war li pe aktyelman pe bouz around, pe ed bann manrmay avek zot bann problenm ki zot pe fer. Dan letan ki li i pe teach osi, sa teacher ki la i pe asiste li osi pour fer sir pour dir manrmay pe ekoute, pe tande. Issé ansanm ek son manman, i dir ki an kitan Sesel zot pou tourn an Ewop pour en pe letan, e lannen prosenn al Zapon pour letid lo langaz Zaponnen. Plis ki 1 bilyon roupi ki ti dan sa 6 bilyon an form Treasury Bills in ganny konverti pour vin Treasury Bonds. Sa apre ki gouvernman ti lans lapel pour bann lenstitisyon finansye, le endividi ki annan bann Treasury Bills kour term, pour plito konverti zot an bonds ki a permet gouvernman kapab soutenir son bann det dan en fason pli efikas. Sef analis pour det kot Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers, Nick Labonte, i dir ki sa prosesis ti deroul lo en baz volonter, kot bann envestiser ti annan opsyon pour swazir bann Treasury Bonds ki matir 3, 5 oubyen 7 an. I dir ki lobzektif sa prosesis sete pour konverti bann Treasury Bills ki matir ant 182 a 365 zour ant le 1er out 2021 e 31 Zilyet 2022. Gouvernman ti pe fer plan pour konverti en sonm 1.2 bilyon roupi, me zot ti annan sa fleksibilite pour konverti ziska 1.5 bilyon si ti annan demann. Parey zot konnen, swivan COVID-19, ti annan lenpak ekstrenm lo det gouvernman, kot nou det alafen 2020 ti'n ariv apepre 100% konpare ek 57% alafen 2019. Apre bokou diskisyon par bann teknisyen Labank Santral, Minister Finans e Fon Moneter, IMF, nou ti agree ki nou pou konverti part of nou Treasury Bills into bonds pour fer li extend son matirite long term, e sa pou ed nou dan sa nouvo reform ekonomik ki nou pe antre ladan avek IMF. Sa pou ed nou pour fer nou det pli soutenab dan medium term. So, annan bokou Treasury Bills i vin ek en risk ki annan rollover risk kot tou tanzantan nou bezwen war nou pe re-issue nouvo Treasury Bills as sa bann ki la i matir pour nou kapab repey zot. E sa i vin ek en risk lentere o, e vi ki i matir dan kour term, sa i vin i afekte nou soutenabilite nou det. Nou pa konnen sitiasyon ekonomik mannyer pou ete. How confident are you ki gouvernman pou kapab pey sa bann dimoun letan zot bond i matir dan 3 an? Nou pe run at en budget deficit parey zot okouran pour sa lannen. E dapre nou prozeksyon, dan 3 an nou pou pe fer en sirplis e nou annan en pe lasirans ki nou pou kapab repey li dan 3 an. Se Labank Santral ki administre bann Treasury Bills e Treasury Bonds gouvernman. Direkter Divizyon Marse Finansyel kot Labank Santral, Gina Rosette, i dir ki le 14 Zilyet, gouvernman ti inisye en lavant alankan pour bann envestiser sanz zot Treasury Bills a bann Treasury Bonds. I dir ki rezilta sa lavant alankan i montre ki 75% sa bann Treasury Bills ki'n ganny sanze i bann ki ti annan en matirite 365 zour e 25% bann avek matirite 182 zour. Nou osi remarke apre sa rezilta ki bann labank komersyal e osi Seychelles Credit Union ti bann partisipan prensipal avek en pli gro sonm total ki ti ganny sanze, ki reprezant en poursantaz 98%, e sa i egal 1.21 bilyon roupi. E sa balans 2% ti bann Treasury Bills ki'n ganny sanze par bann lezot envestiser ki enkli bann endividi. Komite ki ti pe fer desizyon lo sa lavant alankan ti aksepte tou laplikasyon ki ti ganny soumet, baze lo bann kriter ki ti'n ganny etabli. Nou war ki sa bann 3 an in resevwar en sonm 462 milyon roupi, e sa i 86% i bann laplikasyon ki ti ganny soumet lo en baz konpetitiv, e 14% i bann ki ti ganny soumet lo en baz non konpetitiv. Pour sa bann 5 an, in resevwar en sonm 398 milyon roupi. E 75% i bann aplikasyon ki ti ganny soumet pour sa porsyon konpetitiv, e 25% i bann pour sa porsyon non konpetitiv. Sa bann 7 an li, in resevwar pli pti gin laplikasyon an total an term roupi, sa i 358 milyon roupi. E i 80% i bann aplikasyon ki ti ganny soumet lo baz konpetitiv, e 20% i bann aplikasyon ki ti ganny soumet lo baz non konpetitiv. Sa rezilta i osi montre ki sa bann 3 an ti ganny vwar par bann envestiser konman pli atiran, e sa i petet akoz son term matirite i pli kourt. E an term bann lentere, an mwayenn, bann lentere lo sa trwa bond, an term partisipasyon konpetitiv pour sa lavant Alankan, i 5.76% pour sa bond 3 an, 7.09% pour sa bond 5 an, e 8.43% pour sa bond 7 an. Lakonpannyen Seychelles Cable System, SCS, in dir ki pou koup kominikasyon atraver kab soumaren ki konekte avek la Tanzanie pour ranplas de son zwen. Sa travay i neseser pour anpese ki sa sistenm i aret marse net, la ki zot in obzerv degradasyon en pe rapid dan sinyal lo sa kab. Se isi lo Lans Beau Vallon, dan sa main hall ki la, ki sa kab soumaren konekte. E Sanmdi, apartir 11 er diswar, lakonpannyen ki ansarz sa proze, Seychelles Cable System, pou dekonekte sa kab pour zot sanz enn parmi de zwen ki'n andomaze, ki fer ki sinyal lo sa kab pe degrade. Sa i sa zwen ki trouve dan sa main hall Beau Vallon. Sa lot zwen i baze Dar es Salaam, la Tanzanie. Travay pour ranplas sa de zwen pou fer Sanmdi le 24 Zilyet ziska son lannmen Dimans le 25. Toulede ranplasman pou fer anmenmtan. SCS in prezimen ki pou pran apepre 8 a 12 erdtan pour konplet sa travay. Tou le mwan, SCS i verifye kalite sinyal lo sa kab. Sa laliny an ble i montre ki depi Zanvye, kalite sinyal ti plizoumwen stab, me depi Me, sinyal in konmans degrade, e la i a en pwen ki zot pe vwar ki zot bezwen entervenir. Son degre e lavites degradasyon pou vedir ki i pou enpakte trafik lo sistenm. Selman si i kontinyen, i pou annan sa lefe. Ki vedir efektivman ou bezwen shut down ou sistenm antye. E planifikasyon ki nou'n fer avek manufacturer ki Alcatel Submarine Networks, se ki i pou pran apepre 8 a 12 erdtan pour fer sa loperasyon. E nou pe mazinen fer li ansanm, Tanzania ek Sesel. Lekip ki pe fer sa travay, Alcatel, i dan pei e zot in mobilize ansanm ek lekip baze isi. Lefe i reste ki Sesel i annan selman en kab soumaren. An 2018, i ti siny en lakor avek lakonpannyen telekominikasyon Sinwa, Huawei, pour li ganny en dezyenm kab, en proze ki ti prevwar pour lannen 2020, me ki ziska prezan pa ankor materyalize. SCS i annan en dezyenm kab ki i pou land boner next year. Nou ekspekte nou come into full service avek sa enn dezyenm dan premye kar lannen next year. Me ziska ler ki sa dezyenm kab soumaren i konekte, okenn domaz ki arive lo sa kab, zis parey dan sa ka aktyel, i vedir ki bann lakonpannyen telekominikasyon pou bezwen rod rekour atraver sinyal satelit. Air Seychelles pou apartir mwan Out konmans bann vol charter an Kazakhstan. En kominike sorti kot Air Seychelles in dir ki zot ekspekte ki sa bann vol charter avek zot avyon A320neo ki pran 168 pasaze pou kapab anmenn omwen 500 viziter isi. Sa bann viziter i ekspekte pas 10 zour isi, kot zot a vizit Mahé, Praslin avek La Digue. Lide se pour entrodwir Sesel avek sa nouvo marse, epi apre ki lentere in ogmante, zot a konmans en seri lezot vol an Oktob pandan letan liver. Lo progranm travay Lasanble Nasyonal pour demen e apredmen, i annan kestyon pour Minis Later avek Lakaz, Billy Rangasamy, e Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin. I osi annan de mosyon lo progranm travay pour sa de zour. Lorganizasyon non-gouvernmantal Nature Seychelles in lans premye lespes nimerik dan lemonn, sa i zwazo pisantez. Sa lespes pe ganny ofer konman en token virtyel e i osi an vant. Sa bann token pour en reprezantasyon nimerik sak pisantez ki pe ganny proteze dan rezerv spesyal lo Zil Kouzin. I annan 59 sa bann token dan sa en edisyon ki limite. Mon dir ou mersi bokou pour swiv bilten. Bonswar.